Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni heddi. Felly ar gyfer y sesiwn, mae angen cwpl o diniau neu boteli dŵr neu pwysau a cadair. Ydyn ni'n barod i ddechrau? Off â ni. Reit, sgwydden na nôl, cadw'r bol na'n dyn a tyciwch y cluniau na o dan. Reit, a dyn ni'n mynd i ddechrau trwy marcio. Felly heddi, rydyn ni'n mynd i trio cynyddu'r tempo tipyn bach, ond dim ond os ydych chi gallu gwneud hynny. Os ydych chi am jyst mynd ar tempo chi eich hun, cer amdani, ond os ydych chi gallu codi'r tempo, nawn ni trio codi curiad y galon. Da iawn chi, gadewch i ni fynd, reit, trio cyffwrdd yn y dwylo, tap. Wrth gwrs, os ydych chi am wneud pethau'n araf, dim ots na popeth sydd yn dda i chi, ond os ydych chi gallu cynyddu'r tempo, cer amdani. Dera'r pengliniau na lan yn uchel, y corff yn dal. Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Reit, beth am i ni paffio? Paffio i'r blaen, a'r tempo sydd yn dda i chi. Os ydych chi gallu mynd yn gyflym, cer amdani, ond os ydych chi am mynd yn ara bach sydd yn siwtio chi, mae hwnna'n iawn hefyd. Cadwch fynd. Cynyddu tempo ni. Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn chi. Nawn ni cymryd y tempo lawr tipyn nawr. Gabeilwch yn eich tins. A be dwi am i chi wneud yw i sefyll gyda'ch traed jyst tipyn bach mwy ar led na'r cluniau. Sefwch yn dal, meddyliwch am y cona. Dyn ni'n mynd i codi'r tins i fyny ac i lawr. Iawn, so i fyny o'n blaenau ni ac i lawr. Just uwch mor uchel ar y sgwyddau. Da iawn, mae'r tempo di lleihau nawr yn diwe. Dyn cael anadl ni nôl. 5, dyn ni'n neud 10. Da iawn. 6, teimlo'n gryf. Sgwyddau na nôl, so ni eisiau'r sgwyddau i codi, sgwyddau lawr. 8, cwpl mwy. 9, un arall, a 10. Da iawn chi. Nawn ni roi'r tiniau lawr am tipyn. A be dwi am i chi wneud nawr yw i eistedd yn y gadair. Felly dwi am i chi sicrhau bod y traed yn fflat ar y llawr, sgwyddau na nôl a'r cefn yn syth. Sicrhewch hefyd eich bod chi'n eistedd ar blaen y gadair. Reit, be dwi am i chi wneud yw i symud y cefn nôl tipyn fel eich bod chi'n teimlo bach o densiwn ar y bol. A dyn ni am codi un coes a'r coes arall. Nawr os ydych chi am gafael yn y cadair, gwnewch hynny. Ond os ydych chi gallu, beth am i ni dod ar dwylo i'r pen a twist fel bod y penelyn yn anelu tuag at y penglin. Ond os nad ydych chi gallu wneud hynny, jyst cod y coesau, mae hwnna'n iawn. A dylsech chi wir bod yn teimlo tensiwn ar y bol. A sicrhewch hefyd bod y cefn yn cadw'n fflat. Os mae'r cefn yn dechrau mynd yn grwn, jyst symudwch ymlaen tipyn bach. Cwbl mwy. 4, 3, 2, 1. Ac ymlacio, teimlwch yna ar y bol. Reit, dyn ni'n mynd i gafel yn ein tiniau ni eto. A'r tro yma, gan parhau eistedd, ond gallech chi wneud yr un yma'n sefyll, sicrhau bod y traed na'n fflat eto'r cefn yn syth, dyn ni'n mynd i dod â'r tiniau allan i'r ochr, iawn? Ac i lawr, i ffwrdd â ni, lan, jyst mor uchel ar sgwyddau to. 2, o'r cefn yn syth, traed yn fflat, dyn ni'n eistedd yn dal. 3. Da iawn, o'r peth pwysig fan hyn hefyd, o fod y brech yn dod tipyn bach i'r blaen. So ni eisiau nhw bod reit nôl, iawn? Felly mae nhw tipyn bach i'r blaen. 5. Bron yna, dyn ni wedi gwneud llawer ar y brechau wedyn. Cadw'ch sefyll, eistedd yn dal. Cwpl mwy. 8, da iawn chi. 9, a'r un arall. 10. Tiniau lawr, da iawn pawb. Dych chi wedi gweithio'n galed, gobeithio dych chi wedi mwynhau, a na i weld chi tro nesaf.